Léa adorait explorer le grenier de sa grand-mère. Entre les vieilles malles et les lampes poussiéreuses, il y avait toujours quelque chose à découvrir. Ce matin-là, elle repère un grand tableau recouvert d'un drap blanc. Elle tire le tissu. Le tableau représente un jardin magnifique, mais étrangement, tout est gris. Pas une couleur. Pas une fleur. Intriguée, Léa tend la main pour toucher la toile. Dès que ses doigts effleurent la peinture, un tourbillon de vent s'échappe du cadre. Léa sent ses pieds décoller du sol. Elle essaie de se rattraper, mais c'est trop tard. Le tableau l'aspire comme un aspirateur géant. Elle tourbillonne dans un tunnel de couleurs floues, puis atterrit doucement sur de l'herbe, grise. Tout autour d'elle, le jardin du tableau s'étend à perte de vue. Les arbres sont gris, le ciel est gris, même les oiseaux semblent avoir oublié leur chant. « Qui es-tu » murmure une petite voix. Léa se retourne. Une minuscule fée, pas plus grande qu'une pomme, est assise sur une branche. Ses ailes transparentes tremblent. « Je m'appelle Léa. Où suis-je » Dans le tableau des saisons perdues, soupire la fée. Avant, ce jardin était magnifique. Le printemps apportait les fleurs, l'été le soleil, l'automne les feuilles dorées, l'hiver la neige étincelante. Mais un jour, les 4 saisons se sont disputées. Elles se sont cachées, et tout est devenu gris. Léa fronce les sourcils. Et si on les retrouvait? La fée essuie une larme. Tu ferais ça? Bien sûr, dit Léa, déterminée. Elle commence leur recherche. Léa soulève des pierres, regarde derrière les arbres, écoute les murmures du vent. Puis, sous une grosse pierre moussue, elle aperçoit une lueur verte. Elle soulève la pierre, c'est le printemps, recroquevillé comme une petite graine. Je me suis cachée parce que personne ne m'écoutait, chuchote le printemps d'une voix douce. Reviens avec nous, dit Léa en tendant la main. Le printemps hésite, puis bondit dans la paume de Léa. Aussitôt, des fleurs éclosent autour d'elle, des tulipes, des jonquilles, des marguerites. Encouragée, Léa continue. Elle trouve l'été endormi dans un coquillage au bord d'un ruisseau. J'étais fatiguée de brûler tout le temps, murmure-t-il en s'étirant. Mais il accepte de revenir, et le soleil se met à briller doucement. L'automne est piégé dans une toile d'araignée abandonnée, ses feuilles d'or emmêlées. On m'a dit que j'étais trop triste, confie-t-il. Léa le libère délicatement, et les arbres se parent de rouge et d'orange. Enfin, au fond d'un puits, Léa découvre l'hiver, figé dans une larme gelée. On m'a trouvé trop froid, dit-il d'une voix de cristal. Léa souffle sur la larme pour la réchauffer. L'hiver éclate en 1000 flocons qui dansent dans l'air. Les 4 saisons se retrouvent au centre du jardin. Elles se regardent, un peu gênées. Chacune de vous est importante, dit Léa. Le jardin a besoin de vous toutes. Les saisons se prennent par la main. Le tableau entier explose de couleurs, des fleurs, des feuilles, du soleil, de la neige, tout se mélange dans une harmonie parfaite. La fée applaudit de joie. Merci, Léa. Maintenant, rentre chez toi. Le tableau te laissera partir. Un nouveau tourbillon enveloppe Léa. Elle ferme les yeux. Quand elle les rouvre, elle est de retour dans le grenier. Le tableau, devant elle, n'est plus gris. Il montre maintenant un jardin éclatant où les 4 saisons cohabitent, magnifique. Léa sourit. Elle redescend l'échelle, emportant dans son cœur le secret du jardin magique. Et depuis ce jour, elle n'oublie jamais d'apprécier chaque saison, car chacune a sa beauté.